2020. Moi, je peux être sincère avec vous. Ko hombo sabbino UFDG? Ko ɗi machine ji électoraux ji tun ɓe, hono machine électorale tun ɓe sabbi. Lorsqu'on disait il est l'heure, cette fois-ci, on va défendre notre victoire. Ko hombo sabbino wondema ko ɗi résultat ji tun? Ka jama on andi ɗon CENI on frauday, justice on validay, ɓe wari yimɓe ɓe. À un moment donné, promesse tun gollata. À un moment donné, une population consciente ne peut pas être nourrie à chaque fois par des promesses. Il est l'heure que M. Cellou Dalein change la stratégie. L'espoir seulement, le discours qui donne l'espoir seulement, ça ne tient plus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe, mi salmini on, miɗo lanndo sino e jam, onon e ɓeynguureeji ɗin. Miɗo tori on, yo on senditanan vidéo on. Ko mi wi'i on kon, mi tampoto e téléphone on ta juutu. Si mi joɗɗine ka hoore ɗa, ka taabal juutay. Yimɓe ɓe Lagine wullitoto wonde hara e télé on no vidéo ji ɗin no juuti. Senditane lan vidéo on. Hannde yewte ɗo fii toɓɓe, laddan toɓɓe tati no gasa. En yewtay fii jamaa on ko faami kon ko Alla okkata laamu. En mahoto e yewtore Alhaji Sekuna Suma, ardiiɗo on hella Lagine ka Fonngo maayo, Baskot on, kuntigi maɓɓe on. Ko wanno kadi en yewtay fii Dumbuya e CNRD on seeɗa. En sakkitoray toɓɓere fii UFDG e Alhaji Sellu. Kono ɗiɗo fof hino yowondiri e ko wi'etee kon, ko fii laamu tigiri on. Musidɓe tedduɓe, ko mi Alpha Amadou Ɓuriya Diallo, mi salmini on, miɗo lanndoo sino e jam nokku kala ka wonɗon. Maanditee huunde wootere hakkunde sariya e ñaawoowo on, ko haani ko yaa teddin sariya on. Si ñaawoowo on teddinii sariya on, teddinaama. Si o teddinaali sariya on, ko yaa darto. Ko wano non kadi lanɗo on. Fanna ma en waawaali jittindirgol hakkunde aadenjo e eɓɓoore, haajuuji men ɗi moƴƴataa. Senndindiren sariyaaji waɗaaɗi ɗin fii yo Gine en fow wuuritu e yiɗugol aaden gooto, maa yiɗugol neɗɗo, fii tun on ɗon hino townaa dow. Lagine fanna ma yimɓe ɓen daranaaki sariya, ɓe teddina sariya. Hara hinaa lanɗo on teddinte, leydi yarta yeeso. Ko haanunoo kon ko tawata ko wi'etee kon hoolaare ganndal, no haannoo mi holla on winndannde Gine Maten ko ɓe waɗi kon, El Hadji Sekuna ko yewti kon. Min ko mi waɗata ɗoo kon, min mi arataa ɗoo mi wowlana on tun fii yimɓe tun. Ko huunde waɗunde mi wowlata, mi holla on ko wi'aa kon. Ɗoo hinaa Alhaji Sekuna Suma, aaden o mi woni o wolde fii mun. Ko ko o wowli kon. Min ndaare vidéo ji an ɗi, min mi wowlataa fii yimɓe. Si mi arii ɗoo mi wowlanii on fii Bawuri, ko ko o wowli kon min on mi wowlanta on fii Bawuri. Si mi wowlanii on fii Sellu Dalen, ko ko o wowli maa ko o waɗi mi wowlata fii mun. Si mi wowlanii on fii Dumbuya maa fii Alpha Condé, mi arataa ɗoo min on mi wowlana on fii esiraaɓe Alpha Condé, maa yaaye Alpha Condé, min haaju an alaa e ɗin piiji. Mi wowlataa fii yimɓe. Mi wowlay non gollal ngal ɓe waɗi, kafidaangal Lagine. Mi wowlay kadi yewtere nde ɓe yewti. Ko ɗun yo jamaa on senndindir. Yimɓe non buy ko ɓe waawi jentagol goɗɗo ko wowlay ɗo fii yimɓe. On faami? Ko yaa ar wowlaa ɗo inna Alpha Condé, esiraaɓe makko, nembiro makko, ko Bokke iwi. Ɗun fop maraa nafa fus. Si a ɓeyditoto haqqil, ko muraadu ɗaɓɓitataa fii mun, hinaa fii yimɓe. Ko muraadu wowlataa fii mun, un sujet. Ko ɗun wi'etee débat, ko ɗun ɓeydata haqqil. Fanna ma a feƴƴaali jentagol fii yimɓe, anndu haa jooni a ɓenndaali. Ko yo huunde yewte, tawata hinaa aaden on wonaa wowleede. Ko ko o yewti maa ko o waɗi, les actes et la parole. Ko ɗun mi on faalaa on fuɗɗinaade. Musidɓe tedduɓe, mi jenti, mi janngi Winnande nden Alaji Seekuna fuɗɗori, wo Lagine hinaa coup d'État Dumbuya waɗi. Wo hari Alpha Condé accii faamondirde e yimɓe ɓen. Wo Alla addi Dumbuya. Ɓaa Alla addi Dumbuya, wo haray jooni yo Gine ɓe nantondir. Wo goɗɗo hinaa yo yennu lanɗo. Goɗɗo hinaa yo darto lanɗo. Ɓaa ko Alla addi mo, si a dartike mo, Alla jonnataa ma laamu ngu. Ko ɗii piiji wonɗen ɗanninirde yimɓe ɓen ɓe Lagine. Démagogie. Anngal sariya. Hollugol yimɓe ɓen piiji nii nama nii, ko ɗun jokka Lagine. Goɗɗo haanaa mooɓondirgol hannde janngana lanɗo Lagine Qur'aana. Ko démagogie non. Ko huunde taafu. Yimɓe warayɓe yimɓe. O jamaa hino sikka janngugol Alqur'aan ɗun ko pagaye. Ko wonde makko yo mooɓo tun. Ko ɗun safe ko drogugol sos population men on. Wota on jillindir non. Mi innaali janngugol Alqur'aana no boni. Parce que miɗo anndi ɗo jooni o yalte ɗo jooni mi inni Alqur'aana hino boni. Kono Alqur'aana araa fii janngangol dictateurjo. Alqur'aana araa fii honno janngangol lanɗo ndundaranke. Alqur'aana arana fii janngangol warooɓe yimɓe. On janngi Faatiha haa o ronki fewndo Sékou Touré. Kon to wacci on. On janngi Alqur'aana e juulirɗe ɗen fof fewndo Konte. Haa ɗon yimɓe ɓe maaya. Dadis. On darike o wi'i ko Annabi Muusaa. Haɗi yimɓe ɓe maaya. Ɗum on Alpha Condé. Ko cérémonie ji jelu waɗa e ɗumaaji. Lagine musiɓɓe hee. Dumbuya kadi ko janngangol mo Alqur'aana. Maa ko janngangol leydi ndi. Si ɗen faala, mo kala men hunjoto Alqur'aana. Haray na janngugol to. Lagine fanna ma en teddinaali sariya. On Qur'aana ko janngote nafataa en enen. Si tawi ɗo ko fiinugol faire la lecture du Saint Coran pour la paix. Il n'y aura pas la paix là où il n'y a pas la justice. Si vous voulez, il faut lire le Coran 1080 ans. Ça ne va rien changer. Le Coran est juste. Il ne va pas soutenir les injustes. Donc, o démagogie ko innete ɗon, yahen jannge Alqur'aana pour la paix. Ça n'amènera pas la paix. Le Coran est juste. Le Coran n'est pas pour les infidèles. Le Coran n'est pas fait pour les dictateurs. Le Coran est contre la dictature et les dictateurs. Donc c'est une sorte de malédiction. Le Coran n'est pas fait pour les hypocrites. Donc, cérémonie et lecture de Saint Coran ne peut pas empêcher un coup d'État contre un dictateur. Donc, yo jamaa on faamu ɗum. Qur'aana on ko fii waajagol fii nunɗal arani. Qur'aana on ko arani ko fii doolaaɓe ɓen yo ɓe sembu. Qur'aana ko arani ko fii jattanaaɗo yo hettu. Qur'aana on ko arani ko fii wota yimɓe ɓe waree. Ko ɗum Qur'aana on arani. Le Coran n'est pas fait pour des futilités. Le Coran n'est pas été, a été révélé pour soutenir des bourreaux contre leurs victimes. Le Coran n'est pas fait pour soutenir la corruption. Le Coran est contre tout ça. Donc, même si c'est l'imam de la Mecque qui vous lit le Coran pour la protection, pour la paix en Guinée, il n'y aura pas la paix en tant qu'il n'y a pas la justice. Donc, arrêtez de droguer la population avec votre lecture de Saint Coran. Oubliez ça. Tertez ɗum. Cérémonie de lecture de Saint Coran ne peut pas changer en tant que les dirigeants guinéens sont injustes envers leur population. Ça ne peut pas empêcher ni la guerre, ni les coups d'État, ni les manifestations, ni le révolte populaire. Si vous voulez avoir la paix en Guinée, faites la justice. Donc, haray ko ɗum ɗon yowondiri e janngugol Alqur'aana. Ko yowitii ɗon yimɓe ɓen no inna ko Alla okkata laamu. Enen musiɓɓe, ko hombo okkorta goɗɗo lemune? Lemune kin dari gingen kama. Ko hombo okkorta ndiyam? Ndiyam nanga kam. Ko Alla okkorta ndiyam. Ko Alla okkorta mbuuɗi. Ko Ko Allah okkorta wonki, ko Allah okkorta gandal. Donc, pour dire aux gens, c'est Dieu qui donne le pouvoir, ça n'a rien d'une conviction religieuse ou bien de foi. C'est Dieu qui donne tout. Même la respiration, c'est Dieu qui donne. La tête, c'est Dieu qui donne. Les yeux, c'est Dieu qui donne. L'enfant, c'est Dieu qui donne. Mais pourquoi, quand Dieu vous donne l'argent, vous pensez à bien investir? Quand Dieu vous donne un enfant, la première chose que vous pensez, c'est l'éducation. Mais pourquoi, quand Dieu vous donne le pouvoir, vous pensez à la dictature et à soutenir un dictateur? Ko Allah okkata laamu. Ça veut dire c'est justifier un dictateur. C'est Dieu qui donne tout, mes frères. Ce n'est pas que le pouvoir que Dieu donne. C'est Dieu qui donne mari, c'est Dieu qui donne femme. Donc, musiɓɓe, accee ɗanningol population men on. Ko Allah okkorta piiji ɗin fof. Moi, je peux vous demander. Celui qui connaît, c'est Dieu qui donne le pouvoir. Pourquoi il fraude les élections? Dieu a demandé de frauder les élections? C'est Dieu qui donne le pouvoir. Pourquoi certains cherchent à acheter les juges, si vous avez cette croyance? Si hiɗon hooli ko Allah okkorta laamu, ko honɗun woɓɓe wujjanta ka élection? Si hiɗon hooli ko Allah okkorta laamu, ko honɗun woɓɓe goo ɓe soodata justice on? Si vous êtes croyant, et c'est Dieu qui donne le pouvoir, pourquoi vous achetez la CENI? Nago musiɓɓe. C'est les RPG qui vont, non, c'est Dieu qui donne le pouvoir. Si c'est Dieu qui donne le pouvoir, pourquoi vous empêchez les gens à faire des campagnes à Kankan, à Siguiri? C'est Dieu qui donne le pouvoir, bien sûr. Mais est-ce qu'il a autorisé de frauder les élections? C'est Dieu qui donne le pouvoir. Est-ce qu'il a autorisé de tuer pour accéder au pouvoir? C'est Dieu qui donne le pouvoir. Pourquoi vous contrôlez la CENI? Donc, ça, c'est une sorte de droguer une partie de la population, d'accepter l'inacceptable. C'est pour cela, à chaque fois, on entend, c'est Dieu qui donne le pouvoir. Dieu donne le pouvoir, certes, mais quand Dieu te donne le pouvoir, ça ne veut pas dire qu'il t'aime. Si Allah okkori goɗɗo laamu, hollaa Allah no yiɗi mo. Allah okkori Annabi Sulaymana laamu. Hari Allah no yiɗi mo. Allah okkori Fir'awna laamu, hari Allah faalaaka Fir'awna. Donc, quand Dieu te donne le pouvoir, c'est une preuve. C'est un examen. Quand Dieu te donne le pouvoir, ça ne veut pas dire qu'il t'aime. Dieu a donné Pharaon le pouvoir, mais il était dictateur. Dieu a envoyé Moïse pour le destituer. Dieu a donné Salomon le pouvoir. Et il l'aimait parce qu'il adorait Dieu. Il a obéi les lois de Dieu. Donc, arrêtez de droguer notre population. Du fait que quelqu'un accède au pouvoir ne justifie pas ses mauvais actes. C'est Dieu qui donne tout. Ce n'est pas seulement le pouvoir. Mais en Guinée, ce mot, cette phrase, on veut inculquer dans l'esprit des gens, si vous voyez un dictateur, laissez-le. C'est Dieu qui donne l'argent. Pourquoi vous jugez les gens? C'est Dieu qui donne l'argent encore. Mais pourquoi vous mettez des ministres, soi-disant qu'ils ont mangé l'argent du peuple? Vous devrez les laisser, parce que c'est Dieu qui donne l'argent aussi. Donc ça veut dire que si quelqu'un fait un coup d'État ou il tue, il accède au pouvoir, c'est Dieu qui l'a envoyé. Il n'y a aucun président en Guinée que Dieu a envoyé. Dieu n'envoie pas un président dictateur, un assassin, un sanguinaire. Dieu choisit des hommes fidèles à lui pour les envoyer, pas des assassins, des bourreaux contre leur peuple. Dieu peut donner le pouvoir à un bon homme comme à un mauvais homme. Avoir le pouvoir ne veut pas dire que Dieu vous aime. Dieu donne le pouvoir, mais il n'autorise pas de voler les élections. Ça, c'est être injuste envers Dieu. Dieu donne le pouvoir, mais il n'autorise pas de tuer sa population. Dieu donne le pouvoir, mais il est juste. Il ne donne pas le pouvoir à quelqu'un qui travaille injustement avec la justice. Awa, musiɓɓe tedduɓe, si en faalaama yo Allah moƴƴo e men, en jannga Alqur'aana. Kono en waɗa e Alqur'aana ngol ko wi'i kon. Hiwen ƴiiƴe yimɓe ɓen. Wallitoɗen leydi ndin no yaara yeeso. Waɗen nunɗal. Ko lutti kon, si ɗon faala on jannga Alqur'aana ñande o ñande. Ñande ndiyan ɗan ari woɗa yoola e jamaa on. Ko ɗum wiyetee anndugol Alqur'aana. Hein? Ko hay yeeyooɓe drogue a no jannga Alqur'aana. Yeeyooɓe ɓe, fii no marsinira. Jamaa on hino sikka nde Alqur'aana ko nde ari ko fii heɓugol mbuuɗi. Maa ko nde arani ko fii yo goɗɗo laamu. Piiji ɗin fof no ka Qur'aana nana yimɓe ɓen no ton. Kono ko woni ton, ko juulu janngu moƴƴo e yimɓe ɓen. Moƴƴo e jikkuuji yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni ton neene baaba on. Ko yaa rewo Alla heɓa jikku moƴƴo wondude e yimɓe ɓen e kullo e yaasu on. Qur'aana on aranaa fii wondema conteneur on hino sakkitoo, a juulataa, a janngataa, yaa janngu ɗum ɗon sotta. Qur'aana aranaa lanɗo ndundaranke fii yo laamu population maɓɓe on, ɓe ɗaanoo. Alla ko wondi ko yimɓe doolaaɓe ɓen, hinaa yimɓe doolayɓe ɓen. Qur'aana on ko o wondi ko yimɓe nunɗuɓe ɓen. Qur'aana gollantaa seytaani. Qur'aana gollantaa waroowo yimɓe. Kala yeeti ɗon lanɗo ndundaranke, ko Alla addi mo, yeetee Alla addataa ndundaranke. Alla non no waawi jarribaade lanɗo ndundaranke, jonna mo laamu. Okkoreede jawdi, eno waawi wano okkoreede laamu. Holla Alla yiɗe. Alla ndardi ma. Alla ndardi ma. Alla okkori yimɓe moƴƴuɓe goo jawle, ɓe ɗofti mo. Alla okkori Qaaruuna jawdi, o bewiri, Alla halki mo. Awa, musiɓɓe tedduɓe, Lagine, fanna maa eɗen jokki ɗo e ɗee juulirɗe janngo Alqur'aana. En darotaako fii yo ƴiiƴan goɗɗo. Janngo Alqur'aana fii lamɓe e fii ɓuttu. Ɓuttu waɗataa ka yimɓe wonaa yeddeede. Ka Alla wonaa yeddeede. Ɓuttu wonata ka ƴiiƴe yimɓe hibbirtee ni. Si on nanu hiɗon jannga Alqur'aana ɓuri Siiri? Nee ko musiɓɓe. On nanu hiɗon jannga Alqur'aana ɓuri Libi? On nanu hiɗon jannga Alqur'aana ɓuri Égypte? On nanu hiɗon jannga Alqur'aana ɓuri Palestine? Nee ko musiɓɓe. Ko en ɗum kala ko memmini, non, lecture de Saint Coran, c'est la démagogie. On apprend le Coran pour avoir de bons comportements. On apprend le Coran, on lit le Coran pour instaurer la justice. On lit le Coran pour donner les droits à ses citoyens. On ne lit pas le Coran pour contrôler sa population contre sa volonté. C'est ça. Cette lecture de Saint Coran partout pour des pouvoirs, pour la paix en Guinée, c'est la démagogie. Le Coran n'a pas été révélé pour ça. Le Coran a été révélé pour que Dieu soit adoré, pour restaurer la justice, pour restaurer la sécurité pour l'humanité. Le Coran ne va jamais accompagner les dictateurs. Le Coran ne va jamais accompagner des imams corrompus. Si vous voulez que le Coran soit une bénédiction pour la Guinée, arrêtez de verser le sang des innocents. Si vous voulez que les coups d'État s'arrêtent, restaurez les droits humains en Guinée. C'est la seule solution. Donc, toute cette lecture des Saint Coran démagogique, c'est pour droguer la population. N'écoutez pas cela. Allah n'est pas avec les infidèles et les hypocrites. Allah est toujours avec ceux qui sont justes, ceux qui supportent les faibles. Alpha Condé a financé partout lecture de Saint Coran. Même les Fangadama, le jour qu'on a voulu le destituer, il n'était même pas au courant de ce qui se passe. Doumbouya, la lecture du Coran ne peut pas te sauver. Si tu veux avoir la bénédiction du Coran, fais ton travail dignement et tu quittes. Sinon, vous allez égorger des vaches partout. Ça ne va rien vous servir. C'était à ta présence, monsieur Doumbouya, qu'Alpha Condé faisait des sacrifices. Mais le 5 septembre, Il est parti. Donc, frères et sœurs, ko jamaa men on hino haani uddito haqqil. Jamaa men on no haani udditugol haqqil. Ok. Toɓɓere ɗimmere nde mi innunoo nden fii Dumbuya e CNRD. Dumbuya e CNRD ɓe tawi saaku lanɗan yaata haɓɓaaka. Ɓe miijino hiɓe waawi halorde laamu ngun, ɓe huwa kala ko ɓe faalaa, ɓe yewtidata hay e gooto. Cerno, goɗɗo, sa nani rebelle kaka buruure, si a jonnaama laamu, a taway ko bee heɓa yoga e, ko bee heɓa seeɗa e needi. Fadama a laamaaki, ɗa waawi waɗde ko faalɗaa o. Kono si a laamike, a annday piiji gon ton ko bee teddinaaɗi. CNRD e Dumbuya, ko yimɓe mawnintiniiɓe. Yimɓe mawnintiniiɓe. Ɓe mara hay gooto mo ɓe accani. Kono ɓe sikkuno hiɓe waawi halorde laamu ngu. Ko tawde ittande ma 5 septembre, politicien ɓe ɓen accidi ɓe fof jooɗi fanki. Min mi neeɓino wi'ugol ɗo, wota ɓe jonnu Dumbuya tan. Onon wonɓe ɓen ka page an ɗo, hiɗo waawi seeditaade. Mi innuno ɓe wota ɓe accan Dumbuya. Faljere honto nde waɗi? Ko 5 septembre waɗa tun haa janvier. Classe politique on fof jooɗi fanki, ɓe ni o non. Le libérateur est venu. On ne peut pas cautionner un coup d'État pour dire qu'un libérateur est venu. Il faut expérimenter la manière, sa manière de gouverner. Si goɗɗo jilike laamu, si bandi jatti bandi, wota a wi'u a hetti ko wujjanaɗaa ko. Ndaaru haa bandiru sakkitoru ndun, ko honno ndu sendirta. Ko ɗum ɗo, ko ɗo woni faljere nde. Hari ko bandi laami, bandi jatti. Mokko baaɓe ɓen fof ɓe yalti ɓe inni no bandiru sakkitoru ndun, no nduɗon ndu nun ɗay. Alpha Condé hari hinaa ko jeyi jogi. Dumbuya ari kuti ko jeya, ko jeya. Jeyɓe ɓen fof jooɗi ɓe inni no o bandijo ɗo, oɗo on, oɗo nun ɗay hakkunde men. Min vidéo an arano mi yeetino yimɓe ɓen yo ɓe ndaaru o, ɓe wattana yilla. Ɓe wattana yilla. Mi wi'i kadi wota ɓe jonnu mo tan, hari o taakaali. Kono o sansidiri ɗo yimɓe ɓen seeɗa seeɗa, mo kala kella. Hande, hande, hinaa conseil communauɓe ɓen, ɓe constitution ɓe waɗi ɓen. Hinaa ɓen o woni change hande. He, musiɓɓe. Min si mi inni en hiɗen ɗaani e nder ɗoyngol, hinaa yawitagol jamaa o. Ko yewtugol ko fewndii kon. Ko yewtugol ko fewndii kon. Dumbuya ka o arno ɗon o sali wowlugol ko hende tuma ɓe organisata élection. Transition ko duuɓi jelu. Projet makko on fof min ko ɗon mi sikkiti. Ko ɗon kadi jamaa o hanno sikkitagol. Ɗimmu ɗum, ka o change no innde aéroport o. On faamude? Kono, musiɓɓe, jiño, émotion, ɗum lorray en. Lorray politicien ɓe men ɓen. Lorra en enen jamaa luttuɗo. En ndaarataa ko gasataa. Koko faalaɗen ndaaraten. Koko welata en yiɗuɗen nanugol. Ɗum ɗo politicien ɓe men ɓe ɗum tampinay ɓe. Enen population kadi en tampay. Ko sabu no honɗum? Fewndo haanuɗen nden dartagol ma ndaarugol. On saa'i haray ɗen kellude, eɗen amude. Saa'i woni non laawike, ine watten hakkil. Laawike. Laawike. Si suudu ma ndun hindu andi hindu si'a. Hinaa saa'i ndiyan ɗan fuɗɗii fusude, fuɗɗata uddude jolɗe ɗen. Enen non ko ɗum watten. Fanama naange no yalti, amen. Ndiyan ɗan si fuɗɗii honno fusude, fuɗɗoɗen non innugol no, andi ɗan naatirde ɗo. O, goɗɗo ñappay adi ndiyan ɗan. A ñappay suudu ma ndun adi ndiyan ɗan arude. A ñappay suudu ma ndun adi ndiyan ɗan. Si suudu ma ndun no si'a, a ulday jolɗe ɗen adi ndiyan ɗan fuɗɗude fusugol. Enen non ko saa'i ɗan fuɗɗi fusude, o fuɗɗen ɗaɓɓitugol. Naange nge yaltay tun, darne kadi golle ɗen. Ko ɗum hewtini en ɗo. Hannde Dumbuya en Ñande o nanii ɗo ministre no inna, wo wondema Sidiya e Sellu Dalen. Hay honno jama on no wadde, hinaa kamɓe tun woni Lagine. Jama on no haani faamugol ɗum. Kono ko holli ko kamɓe tun woni Lagine. Si tawi Premier Ministre tigi dari innike siya, honno citoyen ɓe, hinaa kamɓe tun woni Lagine. Ko himo anndi ka haqqille buy, hino faami ko ɓen ɗon woni Lagine. O innaali woɓɓe goo ton alaa, honno hinaa ɓen tun woni Lagine ka. Nii nii CNRD hiɓe maapi ko honno ɓe hettitirta Sidiya e Sellu Dalen. Ko ɗum ɗon maapini ɓe nii nii. O yaltugol ɗo on ñande ɗo, honno Amara Kamara yaltiniiɗo, yaltiiɗo eno inna Sellu ina o interdit saka naatugol Lagine, e Gaawal yalti ɗum. Ko ɓe faalaa nii nii wo ko Sidiya e Sellu yo naatu Lagine. Yeru ko ɓe ngoƴi ɗo kon, ko ɓe wontiri ko e yaasi, ɓe huttito. Alpha Condé nii nii ɓe maapi ko honno Alpha Condé naatitirta. En yeetino ɓe ɗo wota ɓe accuto Alpha Condé. Nii nii ko maapini ɓe. Kono ɓee ɗoo naatira Lagine, ɓe mbaɓɓa yimɓe ɓen, haray ɓe anndi ɓe resisi. Kono ko honto woni problème o? Alpha Condé no anndi hoore mum, no anndi ko gaynata ko. Kono o accana lan hakke. Sidiya Touré e Sellu Dalen anndaa ko gaynata ko. Si Sellu Dalen no anndunoo capacité mum on, haray no hinaa ɗoo fewndaa. Mi jentike ɗoo discours El Hadji Sellu Dalen on Suisse. Buy e mon kellii. Kono mi on discours jonnan déception. Oui, on accana lan hakke. Miɗo tori on yo jentito ɗon discours Alhaji Sellu Dalen on Suisse. Jentitoron hakkille mon ɗen. Alhaji Sellu hino forsude wowla nii nii. Kono on discours, on discours. Yahee jentitoɗon mo. Hara on jentaaki mooji ɗin. Jentoɗon philosophie yewtoore nden. Jentoɗon philosophie yewtoore nden. Hinaa mooji wonaa ɗin prononcé de jentotoɗon. Min ko mi waawi wi'ude nii nii, Sellu heɓaali jurol no ƴettitirana CNRD. Yewtere nde mi jentike nde. Sa jentike mooji ɗin, oui. Sa jentike philosophie yewtoore nden, a taway no goɗɗum no manki. Goɗɗum no manki. Mi nanii Sellu hino wi'a, on va remporter les élections. Hinaa élection fewndi. Ça, c'est donner de l'espoir. Ko noone e doppugol yimɓe ɓen. Hinaa élection fewndi. Mi nanii Sellu Dalen no wi'a, je peux remporter les élections au premier tour. Enen musiɓɓe, nii nii la question, la vraie question, c'est de parler des résultats des élections. Negoy? Ça fait nii nii ka fewndi ɗen ɗoo. C'est de parler d'un premier tour d'une élection. Je crois que non. Kono mi yetti on, on no metti nanugol. Mi nanii Sellu Dalen hino yewta fii partenariat qu'il a voulu, un partenariat avec le CNRD. Musiɓɓe tedduɓe, Sellu Dalen ka iwi ɗon kanko e Alpha Condé. Musiɓɓe tedduɓe, CNRD gibi ɓe ari. Haa jooni Sellu no mari honno, ça fait himo sunii ko wonaali partenaire e CNRD. Haa jooni himo mari espoir qu'il peut être un partenaire avec le CNRD. Suudu ndun ndu lanca. Kanko hono ɓe naɓi mo fii faux dossier. Awa min on mi yetton huunde wootere. No gasa hara Alhaji Sellu ɓe humpitaaki ɗum ɗon. Partenariat Cellou Dalein, UFDG avec CNRD, waawataa gasude. CNRD waɗi erreur mo réparotaako. Ɓe waawataa arde ɓe déclara guerre contre la classe politique. Ɓe waawataa arde ɓe lanca suudu Cellou ndun. Ɓe ara, ɓe waawataa waɗde piiji ko ɓe waɗi ɗoo kon. Ɓe yiltoo ɓe arta ɓe nano Cellou est devenu un partenaire. Non, fewndo ɓe waɗaano ɗii ɗoo piiji fof no waawi. Fewndo ɓe waɗaali ɗii ɗoo piiji fof hino waawi. Kono ɓe yahataa ɓe ina ɗoo jooni yo ɓe nodda, ɓe invita Cellou ka justice. Ɓe lanca suudu makko ɗun. Ɓe ƴetta laamu, ɓe waɗa e horde, ɓe jonna Cellou. Ɓe watta ɗun. Hino woodi erreurji e nder collaboration. Si ɗin ɗi waɗi, a waawataa yiltitagol. CNRD, Cellou si no faalaa dartoto CNRD. O dartaaki Alpha Condé. Kono wota Cellou sabbo. CNRD hino heɓɓiti hoore, ɓe waɗiino erreurji ɗi ɓe waawataa yiltitorde ɓaawo. Avec les militaires, c'est doucement, doucement. Et avec les civils. He, ko ɗii piiji wonɗon dorogirde yimɓe. Kala solution arɗo, inno doucement. Alpha Condé, 11 ans. C'est avec la violence qu'on a combattu. Si a inni lan ɗo jooni avec les militaires, c'est avec doucement. Mais pourquoi vous avez agi doucement avec Alpha Condé, étant un civil? Ko ɗii piiji on alaa e réalité. Ko huunde arnde woo hiɗon ɗaɓɓani. Hula reedu, kala ko addanɗaa mo, himo mari solution ɗun ɗon. Donc avec les militaires, c'est doucement. Avec les civils, c'est doucement. Donc, quand utiliser la force awa? Ndego musidɓe. Musidɓe tedduɓe. Awa, musidɓe tedduɓe, min ko mi toroto on. Fewndo mi wolanayno ɗo fii CNRD, buy arayno ɗo o winda ko windi o. Huunde, min on ɓuraala yiɗugol Cellou Dalein. Ko seeduɗen, ko honno yiɗirɗen Cellou Dalein. Min ko golle ko Cellou gollata ko mi jokki. Hinaa Cellou aaden on min mi yiɗi. Non. Si tawi ko Cellou aaden on, no woodi yimɓe 100 ɗe mi yiɗi ɓuri Cellou. Cellou aaden on. Miɗo tanƴini, si hewti aaden on. No woodi yimɓe buy ɓe mi yiɗi ɓuri Cellou. Kono si golle jokkaaɗe ɗen, ko Cellou min o mi jokki. Kono, musidɓe tedduɓe, si tawii on innay wondema UFDG no haani wallireede mbuuɗi en public, goɗɗo no waawi daragol en public, inna mi jonni 1 million, kellanoo mo. Goɗɗo no waawi ƴettude micro, manta, yima ama, kellanoo mo. Si goɗɗo kadi inni yo wattu illa e golle ɗen, wota on miijo wondema hara o aybina o woni. Yimɓe buy yaltii ɗo wowlii fii Cellou, wowlaayi anngal teddungal. Haa woɓɓe maɓɓe deƴƴi, woɓɓe maɓɓe no jokki. Kono miɗo tanƴini ko sakkitoree ko yennindiro tun. Menen non haa jooni menen e haqqille amen ɗen. Si on waawaali yiltude yennooɓe, hinaa jooɗotooɗo miijitoo wowla waawotoo yiltugol. Ɗoo ko yo on wattu illa tun e onon ko wonɗon kon gollude. No wonɗon non gollirande yimɓe ɓen. Alaji Sellu duuɓi maɓɓe ɗin hannde ko baabiraawo men en buy, buy e men ɗoo. Goɗɗo si heɓii duuɓi 60, si on o darike yeeso yimɓe ɓen, maa si on o waalike o maayi, ko mawɗo yimɓe ɓen fow. Na feere non fawɗo. Alaji Sellu ɗoo ko gore ben men en buy. Ko ɗun aaden-yaagal maɓɓe ngal, goɗɗo haandataa daragol. Kono ko kafidaa kon e yimɓe ɓen, ko bee woɓɓe suusa wowlugol. Hara ko e hoore teddungal. E hoore ko alaa kon sottude, e hoore ko woni kon sottude. Ɗun hinaa wondema hiɗa añi Alaji Sellu, a faalanaaka projet ɓe maɓɓe ɓen. Min hooreeɓe ka parti to winndana lan ɗoo, honno, si ɗa mari ko proposa, honno addu ga, si ko mbuuɗi ɓe jaɓa e public. Holla wondema hara UFDG ko pauvre. Si ko musique, ɓe jaɓa e public. Pourquoi si tawi hara ko idée on tigi jongi sur la parti, sur le parti, accon hakke? Si ko goɗɗo jonni idée sur la politique de Cellou Dalein, ça dérange. Hiɗon duwa jentagol yimɓe ɓen. Hinaa mbuuɗi yimɓe ɓen tun hanno maaporgol e mum. Miijooji yimɓe ɓen kadi ça compte. Hinaa obligatoire kadi mo kala ko yo naɓu email maa ɗuma. Mo noddi on wonde on ƴettataa. Mo naɓani on email, on yejjitay. Maa on jaabotaako. Ko innanto yimɓe ɓen si ɓe mari miijo ɓe addu email, ko wayta yimɓe ɓe wowlane haqqille maɓɓe ɗen uddito. Et pourtant min ko maapinimmi, c'est la conscience collective des gens. C'est la conscience collective de notre peuple. Ko faamu huuɓituɗo yimɓe men on. Min ko ɗum ɗon min maapinimmi. Ce n'est pas des personnes. Ko hakkunden e Allah. Niini ko ɓurani lan Lagine wo. Ko population guinéen on. Ko population guinéen on ɓurani lan Guinée, Lagine. Ko fii hen ɗum, ko yimɓe wuurata, hinaa leydi. Jamaa on ko faamata kon no ɓuri ko supportoton aaden gooto. Jamaa on ko faamata kon no ɓuri ko witirton ɓaawo parti. Parti on ko woni gollude, ko fii jamaa on. Aaden on kadi ko woni gollude, ko fii jamaa on. Min mi wi'aa yo yimɓe ɓen yo yilto ɓaawo Alaji Sellu. Hinaa ɗum woni faandunde an nden. Faandunde an nden, ɓe jooɗoto ɓe ndaara politique on, ko fewndii kon e ko woni kon arde. Discours ji maɓɓe ɗin yaada e réalité on. O innugol tun, vous m'avez fait confiance. Non, je vais faire l'affaire. 2020. Moi, je peux être sincère avec vous. Ko hombo sabbino UFDG? Ko ɗi machine ji électoraux ji tun ɓe, hono machine électorale tun ɓe sabbi. Lorsqu'on disait il est l'heure, cette fois-ci, on va défendre notre victoire. Ko hombo sabbino wondema ko ɗi résultat ji tun? Ka jamaa on andi ɗon, CENI on frauday, justice on validay, ɓe wari yimɓe ɓe. À un moment donné, promesse tun gollata. À un moment donné, une population consciente ne peut pas être nourrie à chaque fois par des promesses. Il est l'heure que M. Cellou Dalein change la stratégie. L'espoir seulement, le discours qui donne l'espoir seulement, ça ne tient plus. Mi nanno hiɓe inna ɗon kadi wondema il ne se victimise pas. Utiliser ce mot, je pense que dans ce contexte, c'est mal placé. Accano lan non hakke. 350, plus de 350 morts. Avec les faits, est-ce que Cellou doit utiliser le mot « je me victimise pas » ? Il est victime. Ko piiji yimɓe, honno RPG wowlata. Il essaie toujours de se blanchir. Le monde entier qui suit l'actualité guinéenne savent que Cellou Dalein est victime. Il ne doit pas utiliser le mot se victimiser. Parce que en Guinée, dès que tu parles des victimes de l'UFDG, oui, les gens utilisent, vous vous victimisez. Et pourtant, ce sont des faits réels. Après cela, il a dit, la destruction de sa maison a attiré que le sympathie des gens. Cellou, avec tout ce qu'il a, avec la force de l'UFDG, avec la capacité de ses militants, Cellou ne doit pas mettre un discours de sympathie. Cellou doit faire de tout. Il ne se victimise pas, mais il salue la sympathie des gens. Cellou no duwa yaltugol ɓaawo ɗin piiji. Yimɓe ɓen ɓe yurminii lan, ɓe maapanike lan, yeeɓa ko waɗaa kon. Cellou doit d'être un acteur de la force. Pas une personne qui cherche la sympathie et qui félicite la sympathie de, la sympathie, c'est pour les faibles. Un homme courageux continue sa lutte. Il ne cherche pas qui est sympathie ou qui pleure, non. Si on ne se victimise pas, on ne doit pas parler de sympathie. On peut parler du soutien, je suis d'accord. Sympathie, non. Musidɓe, ko yo en soutenu parti men on. Ko yo en soutenu Alaji Sellu. Kono kombatugol dictateur ɓe ɓen, tertora politique maɓɓe on, ɓe wara no ɓe warri woo, nawrataa e yeeso. Hinaa min woni yeeso, hinaa an, hinaa oɗa. Ko ɓe wontirɓe ɓen yeeso, ko ɓe daranoɗon kamɓe kadi yo ɓe yaaru yeeso. Min mi innaa non on jaɓay. Min mi yetti ko min devoir an on. Ko yo jamaa on heɓu conscience. Si jamaa on heɓi conscience, leader ɓe parti politique ɓen, ɓe heɓɓitoto hoore maɓɓe. Président de la République heɓɓitoto hoore mum. So yi'ii e État on, kala ko waɗi pansa ɓe noddita e goɗɗo ka hack, c'est pour fermer les bouches des journalistes. Ka parti politique ji, quand tu parles, on te dit non, tu dois contacter le président. C'est fermer les bouches les gens qui analysent. Quand l'intérêt de El Hadji Cellou et l'intérêt de Sidya s'opposent, je suis militant de l'UFDG. Je vais défendre l'intérêt de El Hadji Cellou. Quand l'intérêt de El Hadji Cellou s'oppose à l'UFDG, je vais supporter l'UFDG. Car lui-même, il doit défendre les principes de l'UFDG. Quand l'intérêt de l'UFDG s'oppose aux intérêts de la Guinée, je vais défendre la Guinée, l'intérêt de la Guinée. Car l'objectif de l'UFDG, c'est que la Guinée soit en paix, c'est que la Guinée avance. Ce n'est pas que l'UFDG avance et la Guinée soit en retard. Donc c'est ça. Ko bee médiaji ɗe yewta. Parti politique ji ko bee woɓɓe ndaarita. Je réitère mon soutien à Alhaji Cellou. C'est mon ami. Par son âge, il peut être mon père. Mais il défend des principes. Nous tous, nous défendons des principes. Je veux voir Cellou Dalein plus fort dans ses discours et dans ses actes. Il doit sortir des discours : j'ai remporté les élections de 2010. On a dépassé ça. J'ai combattu Alpha Condé, il est tombé. Il a quel projet pour faire partir Doumbouya ? C'est ça la grande question. On n'est plus dans le futur, soi-disant, non, je vais remporter les élections au premier tour. Comment organiser une élection ? C'est là la question. Avec ces bandits de Doumbouya, avec le CNRD. Donc, musidɓe tedduɓe, ko mi toroto en, en fof ɓeyde wakkilagol. Kono Alaji Sellu en e groupe maɓɓe on, il doit travailler. Il doit multiplier le courage et avoir une stratégie qui fait partir ces bandits très tôt. Si ɗum ɗon alaa ton, ko lutti kon haray ko koyɗi. Miɗo felliti gooto men faalaaka hoyɗude ɗaanaaki. Hara no udditi gite ɗen no jooɗi. Awa, musidɓe tedduɓe, haray mi weltanii on, ko ɗum ɗon mi marno ko mi yewta on ɗo hannde. Yo Allaahu ɓeydu sembinde haajuuji men ɗi. Alaji Sellu, hiɗen tori Allaahu yo Allah ɓeydu en ɓe sembinangol. Jamaa men on, hino haani ɓeydugol ɓenndugol ka haqqil, yalta e kella e ama. Joɗɗintina haqqil, ndaara ko gasata e ko gasata. Ko torɗen yo Allaahu on ɓeydu semmbinande en haajuuji men ɗi. Ɓe yimɓe waraaɓe ɗo, Allaahu heƴƴintina, honno Allah deeƴintina, naada ɓe aljanna yimɓe waraaɓe ɓen. O hisina kadi ƴiiƴe men ɗen e jawle men ɗen e ko jooɗuɗen ko. Hiɗen tori Allah, yo Allaahu okkor Alaji Sellu laamu ngun Lagine. Gooto e men alaa liddu maɓɓe. Min mi maranaa ɓe misqaala zarratin ko wi'etee ngayngu maa konnaagu, hinaa ɗum woni fanndude hannde. Mo lanndike lan ɗo hannde Lagine fap, ko Alaji Sellu heɓata laamu. Kono non min miɗo mari huunde wootere. Miɗo senndindiri eɓɓoore e aade. Ko ɗo seeduɗen. Mi wowlay ko mi miijii kon. Hara kadi hinaa e hoore ngayngu, hinaa e hoore yawagol goɗɗo. On faami? Nii, nii, kala ko mi mari feere semmbingol, woni ko UFDG, woni ko Alaji Sellu, si miɗo mari feere mi waɗay. Kono ko jamaa on hino duwaa siwaneede, siwtanee, ko woni kon e feƴƴude. Oya tuma ɗo, mi yaltuno ɗo, mi inno hen ɗum. Min wata ɓe hootu Lagine. Ɗum lel hara on say hay ɓe ɓe wondi, no wi'ude ɓe yo. Ɗo ko wonkii maɓɓe kin, daroɗen, sauven wonkii maɓɓe kin. O yiila kadi Allah jonnitii kadi, holli en ɗo ko ɓuri e moƴƴude ko ko ɓe yahaali kon. On saa'i min mi yaltuno mi wowli. Hari ko ngurndan maɓɓe lan, hari ko ngurndan maɓɓe lan. Buy no innude on saa'i yo ɓe hootu élection. Mi yaltuno ɗo min Alaji Sellu wota ɓe hootu. Yo ɓe daro ga ɓe wakkilo. Kono mi wowliraali ɗum fii yo ɓe yaltu ɓaawo ga tun, ɓe deƴƴa. Ko wowlirɗanugo ko en darto Dumbuya. Alaji Sellu hino haani yaltugol e hollugol tun yimɓe ɓen ko ɓe wi'uɓe kamɓe hiɓe moƴƴi, kamɓe hiɓe anni moƴƴo, kamɓe ɓe bona, kamɓe ko ɓe mooɓindirayɓe Gine en ɓe fow. Si on tigi heɓii laamu ngun no waawi waɗde ɗin piiji fow. Kono fewndo ko a maraa ɗon laamu ngun, ko yaa eto honno hendora laamu ngun hiwa yimɓe maa ɓen, hiwa militanɓe maa ɓen. Hara on tigi ɗaɓɓaali yi'ugol ka woɗɗi. Gollitiraaɓe marɗaa ɓen. Ñande Sellu gollitiri capacité makko o wo, o lumboya. Sellu anndaa capacité mum o. Ko ɗo woni problème o. Sellu n'a pas découvert sa capacité, sa vraie capacité, depuis 2010. Politicien Lagine fof hannde no nawri Sellu. Mais Sellu n'a pas utilisé sa force. Sellu a besoin de quelqu'un qui va lui faire découvrir sa personne, sa personnalité. C'est ce qui manque à Sellu. Rien ne manque à Sellu, sauf se découvrir. Politicien ɓe Lagine fof no anndi. Hay Seeku Ba, une fois Seeku Ba a dit, Sellu manque le courage. Sidia Touré, tous les autres, Sellu ne doit pas regarder loin. Sellu a toutes les capacités de faire tomber le CNRD. Mais il ne doit pas réfléchir à l'extérieur, plutôt à l'intérieur de lui, à l'intérieur de l'UFDG, à l'intérieur des gens qui le soutiennent. Aucune personne a le pouvoir de ce que Sellu a aujourd'hui en Guinée. Mais Sellu a besoin de se découvrir en personne. Ko min Alpha Amadou Ɓuri Diallo. Mi salmini on e sa jarawji ɗin. Wassalamu alaikum.